Qo Levi. Veku. Totoa. What does marinate mean? You gonna work? Can I put it in the thing? Crack. So good. What about these? Oh, boy. Wow, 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 wow. Look at that. Oh, you can smell it. Ai, sa kasere. Palusami butu qo na toa, vaka qo, vaka ya. Na dalo sa tu qo, butu vinaka tu qo na dalo.